Pini puthot adunthu angkung Atur Kimi alamkan nangvanpithulo. Labangso alamkan ketok abang Sangpi Promila Killingpi, Sangtilangso, Socheng Dhenta, Karbi Anglong. Labangso alamkan along kacheparjan atum Hemari, kacheparjan abang Samson Ingti, Dongdai, kacheparjan abang Kensing Taro, Khoi, kacheparjan abang Ramen Ingti, Sarmen, kacheparjan abang Fandar Teron, Amphu, kacheparjan abangphi Hunmon Ronghangpi, Mekri, kacheparjan abangphi Hunmili Kropi, Manai, kacheparjan abangphi Sengkan Kimi Ingtipi, lapen Doctor, kacheparjan abang Thengsong Ingti. Labangso alamkan kepachun abang akehai Pradip Rongphar, adunthu kacherapdun abang Sar Samson Ingti. To tangte arju-ik sinang Atur Kimi alamkan. Manai, o Manai, nang bang do ma ho? Komatlo? Ne ti-oi Manai, kopisi nang pini school nangdundedet ma pu? Ne nutvetlo, kilometer 4 atovar kedam. Nonsi vangbomlang jo, kevang tong kali, halaso adoctor chetonglok ti-oi Manai. Ne ok rengno ong amatsi nangdun longledetlo. To, initha. Nang ok karengno ong tong, nang mek er hanglo ma? Mekri, ne school dun longlelo tangho, bang nini asopo atum nangkehangdunpo. Manai, kosonlo lake? Nang ke pining matric exam kipipo, nangni asopo ke amen chetokvok ana thekthe pute. Ave, thangta avelo. Ajo adap hor kangri inglang hir anverlo. Nini ta kekroidunlo ma? Nepei ante nepo aphan phereloklo. Lapu ke kopulo? Itum so-ar atum seta non ke kaphere nangji apor kalilo. Chesongdun dut nangpo. Itum so-arlo pu amat le kaike tame heno sopinso atum ikivi aling le kekroidun nangji apor kalilo. Kopulo kachesongdunji? Chesongdun pulote nepei pen neke konatlo neke dam nangji? Bidi eson do, nangthannon ma ho. Halaso atimung doctor ke nangphansi aning nangkehang binonglo bo. Hang seta timung si aning nanghangchot ke mati oi. Asarpi ke bang ha Diphu arongsopi along voreng avarsai keklem arloso aphansi kapachelang damtoi tangho. Alang sitame asarpi aphan kachephere duk ke mati oi. Ba, inut asopinso anparta inut adoctor ta asarpi aphan la-an kachephere ma? Chephere nangkoklo. Bang ta asopinso inutvet anta kalilang. Ha bihek ako si asar ra ta chevoijui. Asarpi kachepaduk si doctor kepaman ke mati oi. Sitame ili ta monit ke mati oi. Alang pu thakthak arloso ke. Ahok, ili ha rongsopi along kedo a-osopi atum ingtur chepa-erdun thekthe, ichu chingtipdun thekthe sita ili hem rit chelang thekji ke mati, lapen ketun kedang an ke thekji mati oi. Lahai kethek chot ke non malom kakai ke chokchedetlo. Lasi neke thangta matha thekthedetlo. Anpare chepathi anvetlo. Chepathi lotlo te nang kopilo ale kelongpo? Thangnat ale longle sitame lahai lahui kamatha kesung kejokpo. Lahai amo vangve alam ningje ta bare ri oi. Nang chepaningding chet tha. Ajat pen ta ne timung doctor aphan chingki damlang. Jongsi nangphan aning nangkehang binong pulote non apor nangphan nangrapdun vekji. Mekri, nang nelam pen ajok doctor angno chepabidam nangne. Lapen ne ta dukvok kecharli le ong-edet sitame neman nepeng alam dolang. Lasi ne ta chepabidamde. Kosonlo ante kamathapo? Kosonlo ne nangphan nangkerapdun thekpo? Matha nangne Mekri. Mo nephan ta arnam doji. Mo arnisi bak ke. Oh, nang ta hem chedamnon ta ingtingtanglo jo. Chenam talo he oi, tangte penap le ajat ta chingvai thulo nang. Ne ta hem dampo, nangning chepa-oiri dei Manai. Arloso amen kevang amat ajat ta kasiksak, lo kacharlidun ta kasiksak, hem kedo ta kasiksak. La anparta kalilang, penan kedo ta kasiksak lang. Mo penan le dokok ta lason thakthakpo. Inglong atok le do pusitame, ne ta kathe-ang atovar kedun kangtung, kachinidun kangtung. Kathe-ang kachecharpli along kedodun kangtung. Bonta, oh Arnam, netum ason son so-arlo atum abahak kelangno. Ajat pen non ne puta kithi puta kithi. Kithipo apot aphrang pen kenamtang adovai ban che-en nampo chodetji. Manai, nangphu tong keso ret ma, nang ar-em krung. Kopi apotlo, nai, dovai kecholo bojo. Ahom ta dak va amat si varok ho. Manai, manai, kopi apotlo ma ho. Kopisi nangtum ke piso so lake hangjo la. Jo, manai ke, pi apotlo neti. Manai, manai. Kachiplang taplo lake. Pedap pen areng keso apotsi angthin kachepathelo. Kali ti, to dap pen ta ok areng no puke ma. Pine pina tong kachobat dunloklo ne kopilo ne. Neke ajat ta thekthedet ke mati ha. Hor kejun ke ingcham akleng chot le. La ne so pine pina nangchiplang pidet te he. Ha, dondai ne aphan le hang damnon jahu. Ha? Dak pen hang sersen nonte. Vang bo ke. Acha. Pai, acha. Ne thipo pai. Ne thipo. Ne thipo. Dondai. Oh, dondai. Dak vang serak ta ho. Nang kachongchong no. Hongtu chetheklok ta arjulongle ma. Dondai. Oh, dondai. Serak lo. Kopi apotlo punu ho? Nangbong manai patumi dik pen lo. A-ok kereng no pini anke patan krek krek detlo jo. Pine pina chaklok tha. To, tangte hala sang pen lo vannon. Chekama tahai bon. Serak non hai ko nang ta. Bang aphansi patong thekchotlo lata. Amena ke lapu lapa ta thekthelo. Lake apiso aso aphansi chehai thekchot. Se amen ta echet ta thekdunde. Hor jun lote pare chodet anvetlo. Ai, dojoi nang ta. Pai pen po. Ne un-elo, ne thipo. Mekri aphan nanghang pidam tha. Kalite doctor aphan le hang damnon pai. O pai. Doctor aphan apak le hang damnon da sarbura. Lahai keso ke doctor thangta pinchong thekthelo. Mo ke pithilot apotlo. Karbi aron chelangket si kemelo. Hala Teron hem aso aphan le kopi angprim kepichoklo ne, kepathilot ke ma jaho. Doctor, o doctor, neli sopi pitong kachiplang detlo ne, vang-ik serak tha. Pai, pai ne thipo. Oh, ay. Doctor hang damtong nangne lang pulo le. Manai, o manai, pi apotlo, chonghoi si nangning vang arelo. Atumi pen lo, a-ok kereng no, apo ta a-ok kereng no aphuthak ta thengdun thulang. Komatlo lake, komatsi kevanglo? Manai, manai, nesi kevang ho, Doctor Timung. Lake ho, doctor dovai ta cho-etlo, kemeji kali bat thurong. Manai, pisi nang lason kacheplang detlo. Lang van-ik serak non, non amat ingprim kipi nangpo. Pi apotlo doctor, kopilo kecholong ke? Ingprim pira mo ke pathilot non. Pai, o pai, doctor, ne kedampo, ne kedampo. Ho lang ho, manai, pei, nangduk doretlo, nangpoloklo pei. Pai, o pai, ne dampo. Pai, pai. Manai, o pai, manai, ne dampo. Manai, pai. Manai. Lake mati ko. Lason prin kipi pen ke thilot lelo ke. Lahelo ko, doctor hangdam nangne pulo le mati. Lake Karbi ase mati ko. Ingprim ajoine le manai kithi kali. Manai abang ke nanglitum aphan pachinine pin pen kereng adovai kali, kithi adovai si kecho bang alam pen ke poison pulo. Mai, pei manai. Nang kithi adovai kopisi kechodetlo ma manai? Mai, nai, pai nang kithi chenamlo ma? Thurnon pai, thurnon. Thurnon. Manai thilot khangjanglo ma punu? Nai, neta nang ingthur thekthedetlo. Nanglitum kechokche pen ajok pini manai apran dam nanglo. Nanglitum, nangli sopi pu amat nanglining kehang alingsi kapinkhat. Apor langle, arta langle. Lo kacharli arta ahutsi penan kachupiji pu lata alon kedosa kapinso lang ma? Thangta chinine, kam choklem thekthe, kaselet horjun chot aphansi kachupiji pu. Putha, doctor, putha. La sarbura abang henlo kechokche nai. So-arlo pu amat le ilitum cholangrem rok nangne ke mati. Lo pacharli nangpo non so-arlo aphan ta lo pacharlile pulote kiphir kethak akam ta than nangpo. Penan chupiji pu sitame mo apor ateng pen ahem arit lang pensi mesen asopo aphansi chupi nangpo. Nelisi kechokchelo, mo non aphi ke lason choklemklelo. Oso jangtang aphi prak akangthin puke nang henlo. Nang dodundelo neta nanglong. Nai aning ke kave tangdetlo. Pai, nai, nang acham damphak ong. Nang puri non, nai apai ho. Nening duk onglo. Nai, pai. La ne pedap nangketheng aret henlo. Nang lapuson kacheplanglo pai. Thurnon. Thur asikur dunnon. Penan ta nang chupipelo pai. Nanglitum neliphan le nanghang serak rak asonte neli pajokdun chitjilang apotlo. Nanglitum ke ajat keso sitame apor palit bin pu. Aphi un-elo pu apor ansi nanghangpo, pine pena lote doctor aphansi koipo. Neli ke nang koi-e doctor. Arnisi Teron ahem a-oso thilot ta nanglitum neliphansi nangkekoi. Neli nangcharjudunlong ke mati. Bonta halabangso a-oso abangke malaria keso pensi kithi nang. Malaria pen ke kopusi monit kithi theklo doctor? Kereber malaria pule kelong lote lake arui isi angbong jongsi malaria dawai phophe te thilot pu. Lasonsi Teron hem a-oso ta apran kedam nangdo. Doctor, neli ta chokche piklo. Bangso ahol kijun pen loklo. Nangli sitame TB akeso do. Lasi nangliphan hor jun-ikri pu neli nangkipu sitame nangli ke neliphansi neli kangton. O pai, nai, lahenlo, nang kai keta nephan hor junri pu. Nang ke sikur charli paipelo, nai. Lahenlo si ili so Karbi atum ta lo kacharli chihung nangji kenangsotlo. Lo charli thekthe pulote ko-an lone tongrut tonghap nang. Bang akhei ke ko-an lone kepaprang. Bonta ili Karbi atum ke kithi adovai aphan ta kereng adovai tinkok. Ahoklo, doctor. Ili Karbi aron ta chokche pu neli pudamde, lake iphi iphu akai pen kirim ajutanglo. Bonta keso abang langrai nangpo. Abang pen akeso ke ili prapjin pen doctor nanghang nangji, kalite pini asonpo. Oh, pei manai. Ne pirthe tha kedodun kopulo ma? La nangpo loklo. Kali, nening jangje ong ho, nangchu nangphung lap ho, ho, ho. Ni ong nanglitum, nanglining chepaduk varet nang ke ale avelo. Inut amonit aphan mathalok ke chokchelo. So Karbi akhei angbong ta ko-an amanai dolang ne. Halahei amanai atum aphan ta akeheno pen pajokdun nangpo. Kangtingkuk atovar pen kathe-ang atovar ili kadokave thandun nangpo. Nesi kechokchelo, mana pei. Dondai, doctor, ne sonthot kechokche ke. Ma, jo Karbi ta klem nangne. Lake kangting atovarlo. Kathe-ang atovar along do nangpo. Kathe-ang atovar ke atur kimi, atur kimi helo. Atur kimi helo. Pini atur kimi alam kan ke lapu-an si kangton-iklo.